Tinini shalo onai ta thok sungsarno yakari kalangkai thangka bihik besa rokno yakari tini langma ariwi thangka tamo hingke belaino wanama singsa tini tipra sarok rang puisa krei nok nukhung hamya nokhasi nukhung hini mano o takhuk khorokcha thine tipra sarokni kaham hamya hayakeba o tipra sarokno mathangi telang sinani bagi ha sanlai thani obahairoko belaino gadaljak o takhuk tini langma chowi thangnai takhuk Ronjit Debroma o takhuk Ronjit Debromani koktoma taibo kha khamjaknai tamo hingke tini asuk cherai sanino bo bini sajlano matai chawi kalangi thangnani nangkha nasigi naidi o lukurok tini o sajla hinjaknai mung safano sawimanya bo o bini bufa thwijamani phiaba mukhang somoi atongjak hatini bufa thimani yakulo abono tabuk lukurok borokni nok nukhungo nango lukurokni hamari nango lukurokni chubasu otakhuk Ronjitni hik sajla sajuk chong otinini patimung kotor patimani jaga thai ongkha ompi arti blokni bisingo khopjak tujudipa bisi kami ongkha titisum kaiping kami hini tongmani o kami uno borok tonglaijamani nok nukhung khailaye Sengara tiri paibake abo kitosum kaipeng tara tujuda pa bisi andar ompi blok oro sini dipromothani korbi khub active worker takhuk Ronjit Debroma bo actually Sompinogor block committee ni member tai active worker hanai thanai election bo no sengara booth committee ni president chongmani age bo tini phungo bini bagano bufang tanah hani thangka ro atlangai bufang tanai je bufang botan mane abo bo kalaikha aro tai kisa alka bedek kesajak abo bai abo sakani kalai phaye bini bokhrogo kalai aro no bo janari tongkha o bini bagano no mulo nogni bororo rutugui thangai aro kuthai bono thangai mankha ke manma lagna totodike sini elakao abo awai kha bo je thimani awai malok lagna sing khobor mama lagna sing jotono phaideka sini korbi worker joto tongko songko jotono phaideka karon जों jotono phai bini bagi khub dukho prokas ma khaika जों ईश्वरनि थिनि प्रभु जिसुनि थिनि जों বিশ্বাস नारगो बा जों खासंगो बिनि आत्मा आयं मासिं थांगै जाहाथे शान्तिका तंथों के बनि बुसा खरंनि चंगो कायसा चला कायसा बरि थिगुनसिको बरनति बिनि बिहि तब बाहिके तंगनाय आबनता वाना लाइमेने चिंता जाय होक अब একটা মর্মান্তিক ঘটনা जों যতন बका खामदाक बिनि बागै आं सालायनायखौ सालायनाय ताबुक थिद्रबा ताबुक तागिसा अबगराथों आं गोजान गोजान खाव सालाय थानाय बनो जों जुबासरनानि कक चिन्ताधारा खालाय तंगो सिनि एमएलए न सहमाने एमएलए करि तिनि खला फंगा एमएलए फायनाय बिनि अंतिम संस्कार बो तिनि इंगलाक खला नंगनाय सिनि एमएलए साहेब फायै सलाब फायनाय जों आबेयाव साखलायनाय दा बनो सुबानान जों वानसुबाय